Tanba husu bee la fó, arguidu Ode JM, sona lezadu DSX, deskonfia arguidu sofre moras psikososiál. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili realiza julgamentu ba krime omisídiu tentativu no arma branka ne'ebé mak komete husi arguidu Ode JM, hasoru lezadu DSX iha munisípiu Aileu. Iha audiénsia julgamentu ne'e, arguidu konfesa ba tribunál katak iha momentu ne'ebá lezadu fila husi ospitál, no arguidu husu bee ba lezadu maibé la fó, tanba ne'e arguidu sona lezadu DSX ho tudik. No durante ne'e, arguidu hala'o tratamentu iha ospitál Laclubar, tanba nia sofre moras psikososiál. Aleinde ne'e, lezadu DSX deklara iha momentu ne'ebá lezadu tuir hela prosesu aprendizajen, mak lezadu nia avó bolu nia hodi akompaña nia avó ba ospitál, no bainhira fila husi ospitál, mak derrepente arguidu kaer kanuru boot hodi duni lezadu. Bainhira arguidu sona tiha lezadu, família sira lori kedas lezadu ba Hospital Nasionál Guido Valadares hodi halo tratamentu, no durante tratamentu iha ospitál, arguidu nia família sira mak tau matan ba lezadu to'o rekupera. No tuir faktu sufisiente katak, iha kuarta-feira, loron 19 fulan Novembru, tinan 2025, iha tuku 12 oras Timor-Leste, iha área aldeia Niciulun, suku Karahili, postu administrativu Remexio, munisípiu Aileu, momentu ne'ebá ofendidu DSX ho nia avó fila husi Sentru Saúde Remexio hafoin konsulta. Nune'e arguidu Ode JM bolu husi kotuk husu atu hein lai, entaun ofendidu hein. Depois ofendidu fó bee ba arguidu hemu to'o hotu. Arguidu losu tudik husi nia kanotak no sona kedas ofendidu nia hirus-matan parte karuk. Arguidu losu atu sona tan mak ofendidu halai ba sasin, no sasin lori kedas nia ba halo tratamentu iha ospitál. Nune'e konstitui arguidu Ode JM nu'udar autór materiál ho forma konsumadu ba krime rua, konkusu husi omisídiu ho forma tentada no outru arma branka. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.